Vamos, Ильич! Ильич. Ох, давай тоже забыл. Нұрболат Ережеп, Монголия, көп қапталда. Қошемет ағайын, қошемет! From Mongolia, Нұрболат Ережеп. Please welcome, ladies and gentlemen, applause! Білмейін, ешім ла, қалдай сен? Еспетін. Монголия, Қазақстан. Нұрболат Ережептің жаттықтырушысы Ром Әуесхан. Ал, айдын сатып алдым. Жұмыстан? Жұмыстан бердім. Жұмыс анандан болды. Ал, ізбе сарып сырымдыка, құрамайым қуанышты. Қаз арзанда тұрып. Үштен өмір бұр. 24-ке бар ұшы. Качысты. Да? Мақты ма? Күштеден десі де, Америкада оператив. Монголия, Қазақстан. Бір сен повы. Қазақстанда! Сау!